Muy buenos días. Aquí tenemos un Nissan Altima que viene por problema de misfire. Alito, préndeme el carrito, por favor. Ya lo tenemos previamente escaneado. Lo vamos a encender para que noten el motor que está inestable. Pueden ver cómo se ve acá. Bueno, ya lo tenemos previamente seleccionado ya. Vamos a entrar a motor. Ahí lo está analizando. Vamos a códigos. Nos dice que hay múltiples cilindros misfire, pero esto lo vamos a hacer a la vieja escuela. ¿Cómo en la vieja escuela? Hazme el favor, Carlos. Estoy desconectándome uno a uno para ver cuál falla. Ahí desconectamos el cilindro número 1. Ahí falló, quiere decir que está trabajando. Vamos para el 2. Falló también. Cilindro número 3. Ahí no hizo nada. Ven que se quedó igual. Conectamos. Y el 4. Conéctalo para atrás. Vuelve y desconecta el 3. Para los que lo quieran hacer en casita, muy fácil. Y ahí es, porque el escáner no nos da un cilindro determinado. Entonces ahí descartamos que haya un inyector malo. Tenemos fallo de bobina de encendido. También le vamos a comunicar al cliente que tiene líquido de aceite acá. Fácil, así de fácil, así de fácil cuando tiene la experiencia a la vieja escuela. Si no tiene este equipo, lo puede hacer así. Y tenemos 1, 2, 3 y el 3 tiene misfire. Vamos a marcarlo por cuando lo saquemos. Le vamos a referir al cliente que cambie las 4 bobinas, que es lo correcto. Y si no, cambiamos esta, le cambiamos su bujía, le hacemos la tapa y filtro de aire de motor. Así de fácil encontramos el problema. Más adelante le vamos a traer un videito de esta Nissan Murano de reemplazo de transmisión.